5 years old, and she was attacked by cancer. We're going to stretch our hand towards our daughter. Let's bless God that she came out of the hospital. Sa mama s'appelle Dorian. Her mother's name is Dorian. Et le nom que fait sport n'est pas un hasard. Alléluia. Amen. Nous allons tendre la main et demander à la puissance. Let's stretch out our hand and ask the power of the Holy Spirit de finaliser ce qu'il a commencé. To finalize what he has started. Et que la gloire revienne à Jésus-Christ. And the glory goes to Jesus Christ or Nazareth. Prions ensemble, s'il vous plaît. Let's pray together, please. Éternel Dieu Tout-Puissant. Lord, powerful Lord. Nous prions pour ta fille Faith. We pray for your daughter Faith. Seigneur. Lord. Par tes maîtres sur by your stripes. Elle est guérie au nom de Jésus. She is healed in the name of Jesus Christ of Nazareth. Commandant. À toutes cellules cancéreuses. Command to all cancerous cells. De manière définitive. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Of Jesus Christ of Nazareth. Dieu de miracle, tu n'as pas changé. God of miracle, you have not changed. Là où deux ou trois sont assemblés. Tu es là au milieu d'eux. S'ils s'accordent, demandent quelque chose au Père. If they act together, le Père va le leur accorder. The Father is going to bring them. La puissance du Saint-Esprit. The power of the Holy Spirit. Le système immunitaire de cet enfant. Au nom de Jésus, tout le système compose avec la puissance du Saint-Esprit. La puissance de résurrection. Le mot du sang de ton sang. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Seigneur, que nous soyons effacés. Que toi seul sois glorifié. Glorifie. Grandis sous tes ailes. May she grow under your wings. Et glorifie ton nom. And glorify au nom de Jésus. In the name of Jesus Christ. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Amen. Amen. Merci Seigneur pour Dorian. Thank you for Dorian, Lord. Merci de la fortifier. Thank you for strengthening her. De la restaurer. To restore her. Seigneur, nous ne l'avons jamais vue. Lord, we have never seen her. Rien qu'au téléphone, Seigneur. Only through the phone, Lord. Mais toi qui lui as donné ce courage. But God, you have given her the strength to come in your house this morning. Continue d'opérer ton miracle éternel. Continue to do a work. Au nom puissant de Jésus-Christ. In the powerful name of Jesus Christ. Amen. Amen. Alléluia. You want to say something? Okay. No, if you don't want to, it's fine. You don't have to. I would just give you the opportunity in case you want it. Je voulais te donner l'opportunité au cas où tu voulais dire quelque chose. Amen. Amen. I'm gonna speak French because I see everybody speaking French here. Yeah. Okay. Je vais parler en français parce que je vois que tout le monde parle français. Gloire à Dieu. Glory to God. Je dis merci à Dieu. I thank God pour l'opportunité qu'il a permis à nous. For the opportunity or the opportunity. To stand here, de s'arrêter ici. To stand here. Tu peux parler en anglais, Dorian. Si tu es plus à l'aise en anglais, tu peux parler en anglais. Tout le monde comprend. If you're comfortable speaking English, speak English. Amen. Okay. Pour l'opportunité qui nous est permis de s'arrêter ici. For the opportunity to stand here. Pendant les moments difficiles. Through the difficult time. Je ne la connaissais pas. I did not hear the prophetess. Mais à travers une des mamans. But through a mother. De notre église. Of our church. On me l'a contacté. They gave me her contact number. Au moment où je l'appelais, je ne savais pas si cet enfant allait vivre ou pas. The moment when I called her, I did not know. I had no idea if the child would live or not. Mais elle m'a encouragée. But she encouraged me. Elle m'a dit. She told me. Si Jesus a dit oui. See, if Jesus said yes. For your case. Pour ton cas. Nobody cannot shut that case. Personne ne peut fermer ce cas. And elle a confirmé. And she confirmed. God said yes for your kids and for your daughter's kids. Dieu a dit oui pour le cas, ton cas et le cas de ta fille. Just thank God. Juste, dis merci à Dieu. Don't look at
what is going on. Ne regarde pas ce que se passe. Don't look at the level of your situation. Ne regarde pas le niveau de ta situation. Don't look at what the doctor has said. Ne regarde pas ce que le docteur a dit. Just thanks and say thank you for the healing that you are receiving. Juste dis merci pour la guérison que tu as reçue. I stand with that word. Je m'arrête avec ce mot. Even the thing was getting worse. Même quand la situation s'aggravait, je ne faisais que dire merci Jésus. Et une fois quand je lui donne un message, once I give her a message, she always say, elle dit seulement, don't let the enemy put you down. Ne laisse pas l'ennemi te rabaisser. Stand and say thank you. Arrête-toi et dis merci. I keep this word in me. Je prends ce mot et je mets ça en moi. Et elle m'a toujours dit. And she always told me, I pray, je prie, all the congregation of my church pray, la congrégation de mon église prie, we all gather together pray for you. On s'assemble tous ensemble et on prie pour toi. The day will come that you will say thank you. Le jour va venir où tu diras merci. I thank God that today is the day. Je dis merci à Dieu qu'aujourd'hui c'est ce jour. Je lui donne l'honneur et la gloire. I know, je sais, that God has chosen us, que Dieu nous a choisi, and we are not alone. Et on n'est pas, seul. And thank you for everybody. Merci à tout le monde. Thank you for this church. Je dis merci à cette église that God has chosen for us. Que Dieu a choisi pour nous. May Lord grant this church. Que Dieu élève cette église. Mais Dieu, may God elevate this church. Que Dieu étend sa main. May God stretch his hands. De grâce, de bonté. Of grace and goodness. Et étend une élévation. I don't know how to say that. Let's clap for our sister. Je pourrais dire quelque chose. Father, in the name of Jesus. And in the name of, au nom de Jésus, I give you praise, I give you glory. Je te dis merci et je te donne la gloire. I cannot go without singing that song. Je ne peux pas partir sans chanter cette chanson. I don't know how to sing well. Je ne sais pas bien chanter. But it's a song that you have given to me when everything was so tough. C'est une chanson que tu m'as donnée quand tout n'allait pas. Unto the Lord be the glory. Unto the Lord. Great thing. He has done. Hallelujah. Unto the Lord be the glory. Great thing he will do. Great thing the Lord has done. Great thing he will do again. Great thing. The Lord wanted us to see pas changé, that le même aujourd'hui.
He has not changed. He's still the same yesterday and today. Go with the peace and the joy of the Lord. Amen. Amen.